Toyota napintas magay kupas na yung dinaragsak at nalitaw da dinlayad ay paraan sakit nantong paldas natken dinaragsak mo tenggay diyan ka damuot kaman agpay su mayat ay tulagan ta yan di nadahal mo ang talakak ay pilmin sika edwanian tinmainan ka inyaw awan mo din karimya sa patang dinlayad ay in-inseta gedwanian way kailaana naragsak siun mabuy-buya ano no meneng ka mantauli bakun metlawa nauyak pay ay wat alak di panliliwa into pay layad mo damuot kaman agpay su mayat ay tulagan ta yan di nadahal mo ang talakak ay pilmin sika kedwanian tinmainan ka inyaw awan